Ҫак вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче балет фестивалӗ уҫӑлать. Вӑл кӑҫал пирӗн республикӑра 19-мӗш хут иртет. Унта Франци, Итали, Англи артисчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Фестиваль Чӑваш патшалӑх премине илме тивӗҫнӗ Минкус Людвигӑн «Баядерка» спектакльпе уҫӑлать. Ника тата Солора ролӗсене пысӑк театр солисчӗсем Анна Никулинӑпа Михаил Лабухин калӑплӗҫ. Дирижер пульчӗ умне Чӑваш Енри искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Нестерова тӑрӗ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче Петр Чайковскийӑн «Акӑш кӳлли» балетне Ҫармӑссен оперӑпа балет театрӗн ӑстисем кӑтартӗҫ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Санкт-Петербург маҫтӑрӗсен пултарулӑхӗ Минкус Людвигӑн «Дон Кихот» спектакльпе паллаштарӗҫ. 25-мӗшӗнче Чулхулари Пушкин ячӗпе хисепленсе тӑракан Академи театрӗн балетмейстерсем калӑплакан «Бахчисарай фонтанӗ» спектакльне курма май килӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче балет фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Курма килекенсене хамӑр тата ют ҫӗршыв балет искусствин ӑстисем савӑнтарӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей, Чӑваш Ен, Франци, Итали, Англи ташӑ ӑстисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов.